Mulle meeldib väga ajalehti lugeda, et just sellised paberväljaandel, mis on sellised mitte vana, just sellised vanakooliaegsed, et kus on täpselt kõik ilusti kirjas. Ja samuti mulle meeldib ka sellised korrektseid uudiseid jälgida. Telekat ei ole viimase ajal jõudnud jälgida, kuid natukene hommikuti televisiooni, kui jõuab taustaks mängima, siis raadiotest on võibolla selline Sky Plus ideaaline, et kui koolisid on niimoodi. Kindlasti, mida ma igapäevaselt jälgin, on Postimees. Ja lemmik telekanali uudised võibolla ongi ETV AK. Ja mis mulle üldse ei meeldi, no ma võin ka reporterit jälgida selliselt, kuid minu jaoks on seda mitte vajaliku infot seal natuke liiga palju. Et sõpradega oleme rääkinud sellest, et nende puhul on pigem internetis, et kui mõni asi huvitab või kusagil midagi Facebookis jagatakse, et siis nad klikivad, aga üldiselt on suuremalt ikkagi uudised, mida nad siis raadios kuulevad, kas siis rongis sõites, bussis sõites või kus niimoodi autoga liikudes. Tegelikult see, kus kohas see info minuni jõuab, see väga palju mõjutab seda, kas ma usun seda või ei usu, sest kui see infoallikas, kus ma selle info kätte saan, on minu jaoks meeldiv ja siis ma arvatavasti ikkagi usun seda rohkem kui sealt, kus ma tean, et enne on samuti mingi kala sees olnud, siis ma jään kõhklevale seisukohale. Kui me võtame isikutena olallikad, siis tegelikult minu jaoks on usaldusväärsemalt kindlasti lähedane ringkond. Aga kui me võtame meediaallikad, siis ma kaldun pigem uskuma väljaendeid, kus kelle kohta ma ei ole kuulnud, et oleks valet informatsiooni edastanud kellegi kohta, et neil ei oleks mingit probleeme. Seda on lihtsalt äge lugeda vahepeal, kui iga on. Et selline staari klatš ja selline äge asi käib ikka noore elu juurde. Et ei saa niimoodi, et sa päris selle poole nagu ära blokkeerid. Asjaga peab kursis olema. See, kui usaldusväärne Facebook minu jaoks on, oleneb kõik sündmustest, mis on toimumas, millega ma ise kursis olen. Ja samuti üks väga oluline aspekt selle juures on see, kes seda edastab. Kas minu jaoks sellest valdkonnast, kus see info tuleb, või siis lihtsalt keegi on kusagilt leidnud mingi huvitav uudise. Et kõik oleneb ikkagi edastajast. Siiamaani mul ei ole küll erilist vajadust olnud selle järgi, et midagi oleks veel vaja olnud, sest minu jaoks on olemas kõik, mida ma näha tahan, sest ma leian selle, et internet on päris suur ja sügav maailm, kus on kõik olemas, kui keegi vähegi otsida viitsib.